espere. Saca esta pata, que tiene una pata. El perro no tiene pata, A ver, ¿y por qué no tiene puta botando los huevos? ¡Qué puta perro más burro que tiene! Y que chillarlo como un niño. No, señora, aquí no vamos a subir nada, que tenemos que cocinar y hacer tequible. Que tenemos que hacer tequible. Que nos el pollo y poner la marinada siempre es una cosa.